nuko murakoze cyane. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, ijambo ry'amukuru ryadukoranije hano. Tubaye kaze mwarimu Zeno ashike hano asengere ugiye gutugabura ijambo ry'Imana. Kaze cyane. Data mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, turagushimiye imbabazi zawe zama ibihe bidashira. Turagushimiye wewe nyene ishengero, turagushimiye wewe udukoranije nk'uko imbere y'inyonga zawe. Mwami nuhabwe icubahiro. None rero Yesu wacu mwiza, nta kindi cyadukoranije, twaje Mana kugira ngo tugaburirwe ijambo ryawe. Wa muririmbyi aravuga ngo enda nimuze twihererane, ibikorwa birabananije mwiyuhizu yamutezukigwe, maze mbasubizemo inkomezi zanje ngo tuyaga ivy'abisi batazi. None rero kibirengeye kizima, wamaze Mwami Imana nye n'ingoma kuganira natwe mu ndirimbo. None Yesu wacu mwiza, turacari hano, turacarindiriye kumva icyo Mwami ubandanya kuvugana natwe biciye mu ijambo ryawe ukoresheje umukozi wawe. Nawe ariteguye Mwami, ariko n'icombo gusa, n'igikoresho gusa Mwami. Turakwinginze kugira ngo umukoreshe mu izina rya Yesu Kristo. Mana yera yo mwijuru, ngwino usanze ihema hejuru y'abana bawe, mu izina rya Yesu uganire natwe. Mana bahuvye ubahubure, abacitse intege mu izina rya Yesu wongere ubatera intege mu izina rya Yesu. Ubwiza bw'Imana bugaragare muri twebwe. Uyu mwanya wose turawuguhaye, ngwino Mwami ukore nk'uko ugomba, mu izina rya Yesu umucunguzi wacu, amen. Nuko tugeze mu mwanya mwiza, turahaye kaze umukozi w'Imana mwarimu Harerimana Aime adushikirize icyo yavuganye n'Imana. Kaze mwari. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Turabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Imana yatugiriye ubuntu kuko tubayeho ku buntu bwayo, iduhaye ibihe vyiza, itwemereye kuba imbere y'ishengero ryayo. Turashimiye rero Imana ko yatwiyumviriye ko ikabona ko dukwiye kuba mwibanga ry'ubusuku bwayo. Ntaco twari turushije abandi, ariko n'ubuntu bw'Imana. Turashimiye n'abavyeyi b'ishengero Imana yakoresheje mu kudutoranya, Imana ibahezagire. None rero turamaze kumva ibintu bitari bike mu ndirimbo zaciye ngaha. N'umwanya wo kwegeranya kugira ngo ivyo twumvise mu ndirimbo zitandukanye tuvyegeranirize mu ijambo ry'Imana. Indirimbo nyinshi zavuze ubukuru no gukomera kw'Imana, zindi ziravuga ivy'ijuru, zidukumbuza, zitwibutsa ko turi hafi gutaha. Kandi twumvise n'indirimbo zivuga ko isi iri ku musozo, isi igeze ku mwanya wa nyuma. Kandi bagaca bavuga bati wewe rero ufise amatwi nuvyumve ko isi igiye guhera. Imana ishimwe. Kandi nawe ufise amaso nubirabe ubibone ko turi mu gihe ca nyuma, ko isi igiye guhera. Ariko kandi ivyo vyose naho bimeze uko, hariho inyishu mu ijambo ry'Imana ko isi igiye guhera. Bizogenda gute? Ko isi izohera natwe dukora iki?
imana igomba iki kuri twebwe? Imana igomba abantu bameze gute kugira ngo baze baragwe ubwami bw'Imana? Imana yacu nishimwe. Twagomba dusome amajambo y'Imana dusanga mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa igice ca 10 n'umurongo wa 34. Vyakozwe n'intumwa igice ca 10 n'umurongo wa 34. Haravuga ngo, ndumva abantu benshi bakiharondera, haravuga ngo Petero yanzika kuvuga ati nukuri niho nkimenya yuko Imana itarobanura abantu ku butoni, ariko mu mahanga yose uyubaha agakora ivyo kugororoka iramwemera. Imana ishimwe. Ngaha tubona amajambo y'Imana ari muri iki gitabo citiriwe ibikorwa vyakozwe n'intumwa za Yesu. Ni igitabo kigira kabiri canditswe n'umuntu yitwa Luka, kubera yari amaze kwandika igitabo c'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka. Ngaha yari yandikiye umugenzi wiwe w'umwubahwa yakunda yitwa Teofile, ariko aramubwira ivyabaye, ariko aramwibutsa ivyakoretse kuri Yesu, kubera ko abayuda batagomba ko inkuru za Yesu zimenyekana, bagerageza kubinyegeza, bagerageza gufuta ibimenyetso byose kugira ngo abantu ntibamenye ukuri. Ariko Luka aca aravyandika abibwira Teofile, amusubiriramwo ibintu uko vyagenze, amubwira ingene mpwemu yera yaje kw'ishengero, amubwira ingene ishengero ryatanguye, arabimubwira vyose, arabimudondera uko bingana. Aha rero tubona amakuru y'abantu babiri. Uwa mbere ni umuntu yitwa Koroneliyo. Usomye muri iki gice ca 10 umurongo wa mbere havuga ngo i Kaisariya hari umuntu yitwa Koroneliyo, intwazangabo y'abasoda 100 mu bwoko zitwa abataliyano. Umuntu yari afise ibintu bimuranga. Ubwa mbere yari umuntu yubaha Imana, akayitinyana n'abo mu nzu yiwe bose. Yarafasha cyane abagowe, agasenga ubudasiba. Ibi ni ibintu byaranga umuntu yitwa Koroneliyo. Yari umugabisha atwara ikompanyi y'abasirikare. Abantu b'abasirikare bumvise umuntu atwara ingabo 100 barumva neza icyari uwo muntu. Yari uwo bita komanda do kompanyi. Mugabo yari umunyamahanga ubwa mbere, hanyuma yubaha Imana, akayitinyana n'abo mu rugo rwiwe bose barubaha Imana. Ubugira gatatu yagira ubuntu bwinshi, yari umuntu yuzuye ubuntu, ariko arasenga Imana. Imana iramugendera, iramubwira ngo hari umuntu natoranije,
ariko arasengera mu nzu kwa Filipo i Kayisariya, tumako intumwa zigende zimuzane, nawe arababwira ivyo namugeze vyose. Imana nishimwe. Uyu ariko arasenga yari Petero. Petero nawe mu Bisirayeli, Abisirayeli bari bafise uko babayeho, bari bafise amaprincipe yabo. Ubwa mbere Abisirayeli ntibemera gusangira n'abanyamahanga. Ubugira kabiri Abisirayeli ntibemera no kwinjira mu nzu y'abanyamahanga. Nawe muri aya masaha yariko arasenga, Imana nawe iramugendera. Ngo akiriko arasenga, Imana imurungikira ibintu mu nzozi bitangaje. Agize gutya abona ibikoko bigendesha amaguru ane, abona ibigenda bikwega inda hasi, abona ibigenda binyogomba, abona ibikoko cazira cari kibujijwe kwa Abisirayeli bashobora kubaga ngo barye. Agize gutya yumva ijwi ry'Imana aramubwiye ngo ngibi nubaguge. Petero abibonye aravuga ati twebwe mu Bisirayeli ntitwigeze tujya ibizira, ntitwigeze tujya ibintu bihumanye, ntibishoboka ko ibintu nobijya, ntibikunda ko ibintu nobibaga ngo ndabijye. Ariko ijwi ry'Imana riramubwira ati Petero, ni kubera iki ibintu je uhoraho Imana mumanuye uvyita ibihumanye? Petero avuye mu nzozi aratangara cyane, kuko ba bantu nabo bari bashitse, bamutumako baca bagenda bajanye gushikaho Koroneliyari. Imana ishimwe. Akiyashika yinjira mu nzu, Koroneliyo ngo amwiganira ibintu byose uko vyagenze. Arangije aramubwira ati natwe rero turi hano, ntutubwire ivy'Imana yagutumanye kutubwira vyose, ubidushikiriza. Niho Petero yavuga aya majambo, aravuga ati Petero yanzika kuvuga ati nukuri niho nkimenya yuko Imana itarobanura abantu ku butoni, ariko mu mahanga yose uyubaha agakora ivyo kugororoka iramwemera. Imana ishimwe. Turafise Imana itarobanura abantu ku butoni, itaraba abantu umuryango bavamwo, itaraba umuntu ko ari muremure, itaraba umuntu amashure yize, itaraba umuntu amafaranga afise, ariko uyubaha agakora ivyo kugororoka iramwemera. Nyisi barafise urugezo kanaka bakorerako. Ntushobora kugenda mu kazi ka leta ngo baguha akazi ko kubaka utavyigiye, ndabeshe engineer. Ntushobora kugenda muri ministere ya sante ngo baguha akazi ko kuvura utari umuganga. Babanza kuraba profile yawe kubikwemerera, babanza kuraba yuko ivyo bakeneye wowe ubikwiza. Ntushobora kugenda ngo baguhe kwigisha utavyize, ubanza kuzana CV bakaraba kw'ivyo bakeneye ubishoboye. Ariko Imana kondisiyo yayo niyihe? Nukuyubaha no gukora ivyo kugororoka, ibisigaye ukuri kose Imana irakwemera. Mana yacu nishimwe. Bidusaba rero kubaha Imana ubwa mbere. Ubugira kabiri
bidusaba gukora ibyo kugororoka kugira ngo Imana nayo ize ibane natwe, kugira ngo Imana idushitse kwa amasezerano, kugira ngo Imana igendane natwe biradusaba kugenda tuyubaha kandi tukagenda dukora ibikorwa byo kugororoka. Imana ishimwe. Usomye mu gitabo cy'Abikorinto ba kabiri icete cya kabiri, Paulo yandikiye ishengero ry'Ikorinto, turabona abantu bakoze ivyo kugororoka. Usomye umurongo wa mbere havuga ngo bene data turabamenyesha ubuntu bw'Imana amashengero y'i Makedoniya yagiriwe, ngo bakigeragezwa n'amarushwa angana gute. Mwahabonye icete cya kabiri Paulo yandikiye ishengero ry'Ikorinto igice 8 umurongo wa mbere. Bene data turabamenyesha ubuntu bw'Imana amashengero y'i Makedoniya yagiriwe. Imana ishimwe. Ngaha kuri bene data si bariya Paulo yariko arabwira kijya gihe, ariko uno munsi Imana iriko irabwira mwebwe bene data bo mu Kinama. Ijambo ravuga ati bene data, ivyo turiko turabamenyesha n'ubuntu amashengero y'i Makedoniya yagiriwe. Ico gihe vyagenze gute? Ngo bakigeragezwa n'amarushwa angana gute? Menshi. Aba bantu b'i Makedoniya bari babayeho bari mu marushwa menshi atagira uko angana. Umunezero wabo w'akaburarugero n'ubworo bwabo bungana gute? Ubworo bungana gute? Butagira iyo buhegwa. Bari bafise ubworo muri iri shengero ry'i Makedoniya udashobora kuronka iyo wobuhera, udashobora kubuharura ingene bungana ngo ubumenye. Ngo n'ubworo bwabo burenze urugero, ngo vyarushirije kuzana ubutunzi bw'ivy'ubuntu bwabo. Bari bakoze iki kugira ngo ibi bintu bashikire ubu munezero bavuye mu bworo butagira iyo buhegwa? Gatatu, ku bwabo baratanze nk'uko bashoboye, ndabibashingira intahe, kandi bararushije n'ivyo bashoboye. Imana yacu nishimwe. Vya bintu vyo gutanga si bishasha yemwe. Bwana Yesu asifiwe. Vya bintu vyo gutanga si vy'ubu, ni vya kera. Kandi murumva ko ababikoze vyabazaniye umugisha. Dawidi yanditse muri Zaburi ya 34 aravuga ngo amarushwa y'umugororotsi ni menshi. Ni menshi amarushwa umugororotsi agendana. Niwoyaharura ngo uyamenye, niwoyikorera ngo uyashobore, ariko uhoraho ngo ayamukiza yose. Tuvuge ngo amen. Aba bantu rero b'i Makedoniya bamaze kumva ibibazo abera b'i Yerusalemu barimwo, bamaze kumva uruhamo barimwo, bumva ko bamerewe nabi ku buryo ata muntu yoshobora kuvyiyumvisha. Paulo amaze kubashikiriza ibi, ngo baca batangura gutanga ivyabo, batangura kwegeranya ivyabo bari bafise. Kandi Bibiliya ivuga ngo abantu
bari mu bworo butagira uko bungana, bari mu marushwa adafise ahera, ariko ngo bamaze kubikora, bamaze kubitanga, ngo umunezero Imana yacibaha umunezero utagira uko ungana, kandi muri bwa bworo bwabo Imana icibahindura abatunzi bo ku rwego rwo hejuru kubera gutanga ivyo gutabara bera. Imana nishimwe. Nico gituma Petero avuga ngo mu mahanga yose abantu bubaha Imana bagakora ivyo kugororoka, Imana irabemera. Sifa kwa Mungu. Zaburi 106 n'umurongo wa 3. Havuga ngo iki? Havuga ngo harahiriwe abitondera ibitunganye, harahiriwe uwamakora ivyo kugororokana ntaryo. Imana ishimwe. Mwisi iyo tuvuga abantu bahiriwe biranyuranya cyane nabo Bibiliya yita abantu bahiriwe, kubera twebwe tubonye umuntu afite imodokari duca tumwita umuntu ahiriwe, tubonye umuntu afise inzu nziza adapanze tumwita umuhigwe, tubonye umusirikare cyangwa umupolisi w'umukuru afite amapete menshi tumwita umuhigwe, tubonye umuntu yize amashure menshi tumwita umuhigwe, tubonye umuntu afite abana bize bose bize bagasohoka tumwita umuhigwe. Mugabo ariko Bibiliya iranyuranya cyane n'ivyo twebwe tubona ko abantu bahiriwe. Dawidi ngaha yari umuntu umwe mu bantu bari bafise ayo mahigwe yose, yari afise ikintu cyose yipfuza kuko yari umwami, ariko aravuga aya majambo akomeye, aravuga ngo harahiriwe abitondera ibitunganye, harahiriwe uwama akora ivyo kugororoka na ntaryo. Imana ishimwe. Uwo ni wahiriwe. N'umuntu yamakora ivyo kugororoka na ntaryo, kandi ivyo bikorwa vyo kugororoka nta muntu yoshobora kubidondagura ahere ku cyambere ashike ku cyanyuma. Umuntu wese muri we arafise agatima Mana kari muri we, naho yoba atari umukristo, naho yoba atabatijwe, Imana yaramushizemwo agatima kayo muri we gatuma ashobora kumenya ko ariko arakora ivyiza canke ariko arakora ibibi. Imana ishimwe. Abantu rero bakora ivyiza na ntaryo barafise ingero, kuko abo Imana irabemera. Imana ishimwe. Mugabo umuntu akubwiye ati mpaka gusaba ukamuha, nawe acakubwira ngo urakoze. Sifa kwa Mungu. Kandi nimba umuntu wo mutuka, Imana ikandika kutukanye ikazoguhana kuri umutukanyi, naho ubwira Imana uti Imana iguhezagire, navyo nyene Imana iravyandika kandi ikabikorerako. Sifa kwa Mungu. Gutanga kuzana umugisha kuruta guhabwa. None rero Dawidi avuga neza, avuga ngo harahiriwe umuntu akora ivyo kugororoka na ntaryo, kuko uwo muntu Imana iramwemera uko yoba ari kose, iyo yoba avuka hose, uko yoba ameze kose, Imana iramwemera. Bwana Yesu asifiwe. None rero ntidutevya
Matayo 25, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo, igice ca 25 n'umurongo wa 31. Dusabe hano mwari muri Renova adusomere 25 murongo wa 31 kugeza ku murongo wa 40. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Matayo 25 ku murongo wa 31. Ariko umwana w'umuntu ahazozira afise ubwiza bwiwe ari kumwe n'abamarayika biwe bose, nihazovyagira ku ntebe yiwe y'ubwiza. Amahanga yose azokoranirizwa mu nyonga ziwe, nawe azorobanura nk'uko umwungere arobanura intama mu mpene. Intama azoziherereza iburyo bwiwe, impene nazo ibumoso. Maze umwami azobwira abari iburyo bwiwe ati, nimuze abo data yahezagiye, muragwe ubwami mwateguriwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Nari nshonje murangaburira, nari mfise inyota mumpa ico nywa, nari ingenzi mumpa indaro, nagenda gusa muranyambika, nari ndwaye muza kuraba ukomeze, nari mwibohero muza kundaba. Maze abagororotsi bazomubaza bati, mwami, twakubonye ryari ushonje tukakugaburira, cyangwa ufise inyota tuguha icunywa? Twakubonye ryari uri ingenzi tuguha indaro, cyangwa ugenda gusa turakwambika? Twakubonye ryari urwaye, cyangwa uri mwibohero tuza kukuraba? Umwami nawe azobishura ati, ndababwira ukuri ko mwabigiriye umwe muri aba bene data bari hanyuma y'abandi, ni jewe mwabigiriye. Amen. Mu mahanga yose abubaha Imana bagakora ivyo kugororoka, abimanira bemera. Imana ishimwe. Ngaha twumvise amakuru umwami Yesu ari kumwe n'abigishwa, atangura kubabwira aya majambo tumaze kumva, ingene amahanga azocirirwa urubanza igihe umwana w'umuntu azoba aziye avuye mu ijuru ari mu bwiza bwiwe, ngo azoca afata intama aziherereze iburyo, n'impene ngo azifate aziherereze ibumoso. Intama zigereranywa n'abagororotsi, ariko impene zigereranywa n'abanyabyaha. Azofata abantu bamukoreye abashire iburyo bwiwe, afate abantu bamugararije abashire ibumoso bwiwe. Azoca ababwira ati, nimuze nimuze abo data yatoranije kera isi itararemwa, kugira ngo muhabwe ubwami yabateguriye. Sifa kwa Mungu. Aca ababwira ati, igitumye muronse ibi, igitumye mukore wibi, mwarihanganye, mwarankoreye, nari nshonje murangaburira, nagenda gusa muranyambika, nari ngwaye muraza kundaba, nari mwibohero muraza kundaba, nari ingenzi murampa indaro. Imana ishimwe. Ngaha rero nagomba kuri aka kantu kamwe kamwe kose, ibi bintu Yesu yavuze tubishire ku manota 10, hanyuma kuri kamwe wiha amanota. Nari ngwaye muraza kundaba, ucushira kwa 2. Nagenda gusa muranyambika, ushire kwa 2.
nari mu ibohero muraza kundaba naho nyene ushireko urabe ku 10 ufise angahe kuko ni ikibazo c'abagororotsi Imana izokibaza abagororotsi abantu bakoreye Imana izobabaza ibabwire ngo nimuze mwarankoreye mwarihanganye mwaratanze ivyanyu mwarahevye umwanya wanyu nimuze musangire nanje umunezero mu bwami Imana yabateguriye. Imana yacu nishimwe. Abandi nabo bazoca baja ibumoso ngaha niho hazoba abantu bashavuga ati mwami mwami twavugishwa mu izina ryawe twasenda abadayimoni mu izina ryawe twakora ibikorwa mu izina ryawe nawe ngo azoca bajinjibura ababwire ngo sinigeze mbamenya. Imana idufashe. Matayo 6:33 duce turangiza. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo igice cya 6 n'umurongo wa 36 havuga ngo ntimurahashika igice n'umurongo wa 33 Matayo igice cya 6 umurongo wa 33 ariko mubanze murondera ubwami bw'Imana n'ukugororoka kwayo niho ivyo vyose muzovyongerwa. Imana yacu nishimwe. Naya majambo y'Imana ngaha Yesu yariko yigisha abigishwa biwe mu gihe cya mbere agitangura kuvuga ubutumwa arababwira ibitari bike uravye inyuma yari yabigishije gusenga yari yabigishije arababwira ivyo gusaba mu nyuma arababwira aya majambo arababwira ati ibintu vyose mukwiye gukora ibintu vyose mugomba ibintu vyose mwiyumvira urufunguruzo ruriho ni rumwe nuruhe ivyo mukeneye vyose mubanze mwitwararike ivyo ubwami bw'Imana n'ukugororoka kwayo niho ivyo musome neza kakanu niho ivyo vyose ivyo n'ivyo mugomba ni amazu mugomba ni abafianse mugomba ni imiduga mugomba ni inka mugomba ni amaparsele mugomba ni amapromosiyo mugomba muzovyongerwa ku buntu. Imana yacu nishimwe. Naya majambo y'Imana ninde yifuza ko twomusengera turamuhaye kazi. Birashoboka ko vyakugoye birashoboka ko wabonye ibintu uravuga ngo cangu ni cangu ariko ivyawe nivyo ukoreye Imana. Kubera iki ibi bintu vyo mwisi vyose tuzobisiga amazu meza twubatse tuzoyasiga imiduga myiza dufise umunsi bazoba duherekeje izoduherekeza hanyuma igaruke dusigareyo ariko iganuke niri ijambo ry'Imana rivuga ngo harahiriwe n'abantu bapfa bagapfira mu mwami kuko ibikorwa vyabo vyiza bakoze ari vyo bigenda bibaherekeje bigasigarana nabo bikagumana nabo. Imana yacu nishimwe. Mugore wawe azoguherekeza akate agaruke agusigeyo umugabo wawe azoguherekeza akate agaruka agusigeyo ariko ibikorwa vyiza wakoze bizoguherekeza n'imbere y'Imana biguprotokole. Haleluya. Abubaha Imana bagakora ivyo kugororoka Imana irabemera. Tugomba dusenga Imana. Turabahaye kazi
dusenga Imana. Mu mahanga yose abubaha Imana bagakora ivyo kugororoka, ab'Imana irabemera. Oh, mu mahanga yose abubaha Imana bagakora ivyo kugororoka, ab'Imana irabemera. Ntaco bitwaye ukuri kose, wewe kora ivyo kugororoka, wewe kora ivy'imbabazi, ibisigaye Imana izokwemera, kandi Imana izokwemeza abantu. Imana niyamara kukwemera izokwemeza n'abantu. Imana niyamara kukwemera nizokuvugira aho utoshobora kwivugira. Imana niyamara kukwemera nizogwana n'abakugwanya, nizotsinda abansi bawe. Imana niyamara kukwemera izoshingura karimbi umwasi yagushingiye. Imana niyamara kukwemera izogukorera ivyo umutima wawe wifuza. Tugomba dusenga Imana. Duhe kaze mwarimu Ntahiraja ashike hano abasengere, namwe mugira ukwizera. Dusenga Imana. Mana yacu uri mu ijuru, turagushimiye ko uyu munsi wari wawutoranije kugira ngo ishengero ryawe rize hano hantu ricakama, ryumve izi ntasho n'aya mabanga y'ijuru. Ku muntu wese iyo ava hose hatihwejwe uko areha, hatihwejwe amashuri yize, hatihwejwe intara avamwo, hatihwejwe n'igihugu yavukiyemwo, hatihwejwe ubwene gihugu, ariko umuntu wese akugomba, umuntu wese akora ivyiza, umuntu wese akurondera agakora ivyo kugoroka, uramwemera. None iri shengero rifukamye aha hantu rirakugomba, riragomba kubana naryo. Hariho abadeshe baradeha mu bikorwa, ariko turumvise yuko naho hoba mu bworo butagira iyo buhera, abantu bategerezwa kugumana nawe, abantu bategerezwa kugukorera, bategerezwa gufasha abandi, kuraba abafunzwe, kuraba abarwaye, gufasha abandi. Umuntu wese yadeshe Mana akaba kwitwaye ko akabaje kuri wewe, iki gitondo ciza umugirire neza. Turabasabiye imbabazi, turabasabiye n'inkomezi kugira ngo ubuzuze inkomezi zivuye mu ijuru, ubushobozi bwa mpwemu yera muri kino gihe cyanyuma kandi ciherezo, barwana intambara nziza yo kwizera. Urakoze kuba babariye kandi bagiriye neza, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Tugomba dusengere abagwayi. Birashoboka muganga yarakubwiye ngo ntibigikunda, ariko nagira ndakubwire ngo birakunda mu izina rya Yesu. Urashobora kuba ufise ibibazo utabona imbere n'inyuma uko vyogenda, ariko kuko ijambo ry'Imana rifise ububasha, kuko ijambo ry'Imana rifise ubushobozi ritandukanya inyama n'imisokoro, Imana irashoboye kukugururira, Imana irashoboye gucira inzira aho ubona hatagira inzira. Wewe gusa uvyizere. Va hasi mu izina rya Yesu tugusengere. Urashobora kufisa umutwaro ukuremereye, Yesu ari ngaha kugira ngo yikorere iyo mitwaro, kubera ko ingata yiwe itababaza. Turaye kaze mwarimu Paul ashike hano abasengere, namwe mugira ukwizera. Data Imana byagiye ahera mbwe bwo mu ijuru, turagushimiye iki gitondo cy'uno munsi, turagushimiye iganuke ry'ijambo ryawe mwami.
yegome turumvise umuntu wese akubaha agakora ibyo ukugokura mwemera. aba bantu Mana bamaze kumva ijambo ryawe bagize umutima kukwizera kandi no kukubaha, nico gituma bahagurutse barahagaze mu ngoro hagati, kandi nta n'umwe wundi baraba atari wowe Imana. none rero Mwami, kuko Mwami Imana bakubashe, turakwinginze wururuke bwa bubasha bwawe Mana, ubwururutse buza bufate mpiri ibisigo n'imizimu n'indwara ziri mu mibiri y'aba bantu mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana, turasabye ubwami bwawe buze bufate mpiri Satani n'ibikorwa byiwe byose mu izina rya Yesu. Mwana w'Imana nzi muri mu ijuru, boha ibisigo, uboha imizimu, urandure kandi uturire, utongore indwara n'igisa nazo n'icaturutse kuri zo mu izina rya Yesu. Wemura ubwami bwa Satani, ubutwari kuzimu ubwugaranireyo, ubukure mu mibiri y'aba bantu, abantu bagira amahoro. Turagushima kari kukora Mwami. Kaperinaumu ishengero nk'iri rimaze kumva ubutumwa nk'ubu, ubutumwa bwiza bw'ubwami, waciye ubakiza indwara bagenda banezerewe. Mwana w'Imana, n'iri shengero rigende rinezerewe, rive hano rinezerewe, rive hano ritsindanishirije. Turagushimiye aba bantu turabasengeye Mana, turabarambitse ku biganza kubw'ijambo ryawe, kandi turasabye Yesu bitangaza bikurikirana ukuri kw'ijambo ryawe, yuko ibisigo bivyimuka mu izina rya Yesu, n'indwara zose zigatsindwa. Abantu Mwami ubatsindanishirize, bave hano Mwami babohotse. Urakoze kuvyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Abumvise amajambo y'Imana mwese mukayizera, Imana ibahezagire.